Изеннер, кем мині кӧрчезер, наа хада Сибдей Том, пазох хакас тілінең, пазох сайттар хоостыра кӧдірілчеткен хай пірее сурығлар. Кичее мин пастағызын иртірібістім чайаачылар туразында, Дом литераторов Ағбанда пастағы занятие. Постың блогын апарҷаң кирексініс хоостыра, я, хайди ютубта постың каналын алзаға, мин анда кӧп нимес кізі чоохтаам, ӱс ле кізі полған, тӧрт кізі полған. Я, чоохтаам, хайди блог идекчізі, хайдағ анда нимелер кирек, ахча саринаң, я, хайдағ хорагдағлар, паза хайдағ кӱстеніс кирек полар, я. Хайдағ чылғы кирек полар, аны айғазарға че. Кичее пір хынығ ниме чох пол парған мында. Ну, хайди хынығ. Сыбыра пістің чуртаста кӧдірілчеткен сурығлар, я, ахча читпинчеткені, пазох кичее ол чоохта сығыс парған, и хайди-да яхшызымнығ иді. Но кізі килген, и сурапча, мин тоғын полам ма тіпче ахча пу ютубта. Мағаа 50 000 кирек. Мин тіпчем, ну, 50 000-ны піди сағамох тоғын полбассар, но пір чылҷа хайди-да ол киректі тӱзедіп апарза, пір чылҷа, мин тіпчем. А арса анда даа оңдай полар, арса. Я. Кізінің кӱстенізінең зе хайди кізі идер. Мағаа амох кирек че. Ну, амох піс сайттарда чох полча. Андағ чоғыл амох. Хаҷан кізі тимде нимес, амох ахча полбинча, я. Хомзынысха че, хайдағ ниме мині найлы чохсындырған. Анаң кізі чоохтанысхан. Вот, пастыхтарны, ну, оларнаңар чоохтанысхан. Ахча пирбинчелер, вот, кинде сығарарға, я. А мағат кізі кинделер пасча турыстыра, чайаачы тоғыстары, я, сынап та. Ну вот, пирбинчелер ахча, и пір сӧснең чоохтаза, кізі талантын, тағдырынаң пасчатхан кізіні, я, олар пастыхтар, ӱлгӱлер полыспинчалар. И пу сурығ мині хаҷан даа хайди-да чохсындырған, тадар писательлерні, чайаачыларны ӱлгӱлер полыспинчалар, я, ну, ӱлгӱлер хомайлар, пілістіг, олар чабалар, я, хаҷан полыспинчалар. Че мин аны чииттең сығара позым хайди сағынчам, и хайди-да хылынчам. А кирек пе ӱлгӱзер піди парып, аның алнында піди арғы обалдыр кире пазырарға ӱлгӱ. Ну, орыстап чоохтаза, сурын чӧрчедерге ӱлгӱдең чізе. Ол попрошайничество дальше, я. Суранчых кізі, аның менталитеті, хайди сурын чӧрерге, я. Ну, кізі хайди сурынарға че, суранча. Мин хыйғазым, ну, литераторларнаңар чоох парча, я. Мин хыйғазым, минің талантым пар, мағаа ахча пиріңер. Мин хыйғазым, пиріңер мағаа ахча, я. Алай мин піди ниме, вот, Сибдей Том, мин пасчам кибелістіг медиароман, чир ӱстӱнде андағ ниме хаҷан даа чох полған. Ну, вообще, мин гений ізім, я. Ахча, блин, ӱлгӱлер мағаа пирбинчелер. Чабал ӱлгӱлер, олар сизінминчелер Сибдей Томның гениальный мындағ кибелізін, я. Аламдырлар, короче. И сӧклеп парча прай. Пу кирексіністі чізе. Анаң минің андағ позиция чоғыл, андағ оңдай чізе. Мағаа кибелістіг роман ӱчӱн ахча пирбинчеткен, мин ӱлгӱге аны састырбинчам. Амох чоохтап пирем, ноға мин иди итпинчем. Кирек пазы мындағ. Кізі хаҷан суранчатса, аның чылғызы, финансовый интеллект, орыстап чоохтаза, я. А хакас мин аны тирем парыс итчең чылғызы чуртаста позына, позының ибіре пайны, пай итчең чылғызы чох пол парча. Суранчых кізінің, тіленчік кізінің андағ чылғызы чоғыл. Пай тіленчіктерге хаҷан даа килбинче. Тіленчік кізі пайыбинча. Ноға? А ол мизінде тоғындырбинча, я, аның тоғынҷаң мизі, пасты алчушки нимезі, я, интеллекті. Ну, ол саринзар тоғынминча, а раз тоғынминча, то и чылғы чоғыл. Кізі сурын чӧрче. Сурын чӧрчеткен кізее кізі кӧп пирер бе? Хаҷан даа кӧп пирбес. Суранчых, тіленчік кізілерге кізі хаҷан даа пирбинчелер ахча. Кӧп пирбинчелер. Аннаңар писательлер хаҷан сурын чӧр сыхсалар, я, тіленчік сыхсалар, я. Мин, мағаа изі чоғыл андағ ниме. Аннаңар 90-чыларда мин позымның кинделерімні, ноға минің ол ая кинделерім, мин аны адап алғам, миниатюрный книжкалар чізе. Мин аны ӱгреніп алғам позым. Пейджмейкерді, компьютерді итіп, я, 95 чылларда, 97 чылларда хайди-да ӱгрен алғам. Ӱгрен алғам киптирге. Мин аны принтерде сығарып алчам. Прай ол кибелістерімні чізе. И позым ӱгрен алғам тағырарға. Кинделерні мин аны тағырчам, холдаң прай итчем, я. Ахча чох полған анда, ну, 90 чылларда хайдаң ахча, я. А ол туста пістің писательлер, СССР тузында ӧскен писательлер кӧнік парғаннар. Ахча оларға пирерге, олар, я, хазна пирерге кирек ахча. А мин сағын салғам, хазнанаң сурынып пол полбадығ. Посха ла ізенмезе, я, постың хылығына ізенмезе, ахчаны таппадығ ол чирде. Ит сыххам. И ит полғам, мин кізінең сурынмаам. Ну, мағаа сығар пиргеннер, «Илбек чазы», «Великая степь», пастағы чыындыны сығар пиргеннер издательствода. Я, алғыс ползын, конечно, анда мағаа Мойнахтар родының ахчазы кӧмес полыс пирген, я, полызығ полған. Анаң соонаң ікінҷі, ӱзінҷі, тӧртінҷі кибеліс чыындыларны мин аны прай сығарғам позымның ахчама, позымның чылғым сылтаанда ит полғам. Анаң, ну, ниме пол парған. Мин пасчам «Хабар» газетаға статьялар. Анда килген редактор. Я. Ана мағаа піди: «Вы, Сибдей, пишете всякую хрень». Мағаа вот иди ол сӧстернең аданнар: «Пишете всякую хрень». Орыстап. Ну, пілдістіг, мин хылығым тутысхан. Мин сағын салғам. Пазы полбадығ «Хабар» газетаға пазырарға, и паза андар мин позымның статьяларымны ал чӧрбеспін. И мин сағын салғам, мин ит поларым позымның СМИ-зін, позымның, частный СМИ, я, позымның СМИ-зін. СМИ, средства массовой информации, я. Ну, ниме мин ит сыххам. Мин ӱгрен сыххам, сайт идерге ӱнетін ал полғам. Курс WordPress 1650 салковайға интернеттең сат полғам. И ӱгрен сыххам идерге сайттар. Сайттар ол СМИ. И ӱгрен сыххам ютубта, кӧр сыххам ютуб, нимедір ол ютуб, а ол телевидение. Сайт ол. Ам пӱӱнгі туста сайттаң уже прайзы пілче, я. И ютуб ол телевидение. Мин ол киректерге ӱгрен сыххам. И минің ам позымның каналы. Минің позымның телевидениезі пар, мин андар чарлапчам, я, минің каналым пар ютубта. Кирек полза, позымның телевидение ас поларым сайтта. Ютубты кӧрім килзе, ютуб мині чығырып ас тур, я, а мин ол всё равно ит поларым позымның частный телевидениемні. Минің позымның видеоканал полар. Ютуб полбас. Мин аны ит поларым. Тимдезім мин ағаа, я. Ну, ютуб пар, анаң тузаланчам. Хандыра система. Вот, кізі хаҷан кемге-де ізенче, кемге-де анаң пастыхтарды, анаң киліп сӧклеп сыхчалар пастыхтарды, пыролап килче, я. Хаҷан пастыхтарды кізі пыролап, ӱлгӱлерді, хайдағ даа ӱлгӱ ползын. Оғыр ӱлгӱ, оғыр нимес ӱлгӱ, ноо даа ӱлгӱ ползын, я. Кізі, ну, ниме пол парча, кізі позының чылғызын оларға пиріпче. Ответственность тіпчелер, я, позының мизінең тоғынҷаң оларға салдырыпча. Ну, типа, мин хыйғазым, мин генийзім, я. Олар анда мағаа ахча итсіннер, а чо мин кӱстенмин одырым, я. Мин же хыйғазым. А сынында хыйға кізі сизінминче. Финансовый интеллект аның чоғыл вообще, в принципе, нуль. Орыстап чоохтаза, я. Чоғыл финансовый интеллект. А хыйға кізі аны сизінерге кирек. Финансовый интеллект ахча интеллектін, ахча хыйғазын, ахча сағызын идӧк ӧскірерге кирек, аны тоғындырарға кирек. Я. Ахча чылғызын чізе. Ахча чылғызы ол сӱгҷілеп иди ах пирбинче. Олаңай ла, я. Ағаа аның ӱчӱн тоғынарға кирек. Вот хайди-да иди. И мин санапчам, ну, аннаңар мин апарчам пу кӧріглерді, аннаңар мин кӱстенчем иделер блогтар тіпчем, пазох иделер сайттар, ноға. Анда пар оңдай, оңдай чолахтанмаларға. Ізенмин, хоптанмин, я, кізілерні хайди-да піди постың мизін ӧскіріп, я, сағызын ӧскіріп, чылғызын ӧскіріп, ол адалча развитие. Прай саринаң кізі ӧсче, кізінің хыйғазы ӧсче. Кізінің хыйғазы ӧсче блогтарда. Мин аны хати-хати чоохтапчам. Ӧсче блогтарда, сайттарда ӧсче кізінің хыйғазы. Прай саринаң, технический ле нимес. Пірелері сағынчалар анда, ну, технический нимелерні. Чох, блог ол парчан прай нимезінең кізінің ӧзерге полысча. Че сірернең хада Сибдей Том, пазыныңар каналға. Кем хынча позының чылғызын ӧскірерге, иделер хада, мин ағаа ӱгренчем позым даа, я. Паза кӧріге читіре.